Minaanduyog sa baga namamanwa. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohuan, an sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. An maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. The following program is a paid broadcast. Any comments, views, and opinions expressed therein are those of the speakers himself and does not necessarily reflect those of the management and staff of this station. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao asin ahensya kan gobyerno, relevanteng informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection. Mga reports kan RPN patrols, entrevista asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lim. Bicol Connection. Bicol Connection. Si Joey Habana Lim sa Bicol Connection. Maray na ramrag ka ninyong amin. Welcome sa satuya pong programang Bicol Connection. Aldaw kita nin Lunes, Enero 3, 2022. Welcome sa 2022. Sa lado teknikal, ang sa kuyang partner digdi, ang matinao-tao. Nin mga biyaya, ano? Si karundang Charlie Binaubara. May panataan tulo sa kung ano ni paring Cha. Regalo, ano, ha? Salamat, paring Cha. Yan man sa opisina si Ma'am Kayla Ligasyon, ang si Gisan ang gayon. Yan man si Aldrin Orlando sa toyang PSG. Sa transmitter site, Joanna de Villa and si Rodel Cesar sa toya di ba na mas koladong Paga-Iriba. Sa lawas, ang mga karunda, nangorog na si DJ Pugi, karundang Philip Baracena. Sa mga nakatutok mo niyan sa Transistor Radio nindo, sa RPN DZKI, good morning. Sa mga naka-tune in man po, naka-tuning in sa Facebook Live ta, good morning. Uy, naka-tune in tulo si Insan, Juliet Saliente, Giorgio, Giorgio o Giorgio, pinsan? Garo kaya sa Japanese ang sa imong pangaran, ano? Pwede man basaw na Giorgio or Giorgio. Yan. Pala ka na. Basta ang pagbati ko sa imo, Happy New Year. Stay beautiful and sexy. Oy, happy New Year po sa Gabos, ha? Naging mareman po bagaan celebration kang Pasko, bagong taon, maaman gayong mga untoward incident, maaman na tamaanin mga ligaw na bala. Pero agko pong mga tinamaan kan na libintador, mga nagkarulugadan baga, haros nag-abot sa 153. Ito pong nakaaging bagong taon. Pagsabat kan bagong taon, gulpi si mga nagpaputok, din mga paputok.
Ay sabi na. Na day magparapapurutok, taga day ikaw magkapurutok ka, no? Kaya ikaw nagkarulugadan. Nin mga guramoy, asin na iba pang parte kanawag. Importante mayong nabuta dahil po sa paputok. Saka mabintaman sa mga nagtsindanin mga prutas, ano po, lalo na itong prutas na pabilog. Kundi dawa, panoon tadaan ng prutas na bilog ang lamisa, kung bako man kitang ano po, mahigos, mayong surting malaog sa to. Kaya dapat sabayan taning pamibi sa kagurang na matanggit ng trabaho, maray na salod, maray na puturo, maray na kamugtakan ekonomiya, ngunya na 2022. Sabayan ta po din paghigos. Saka sana matapos na ng COVID-19, kawawa naman po ang mga tao, lalo na mga OFW. Quarantine duman sa bansa nindang hahalian o dudumanan, quarantine pa digdi sa Pilipinas. Kawawa naman po sinda, no? Kaya minsan iguana nagdudulag na OFW sa quarantine ninda. Sa hotel man yan or kung saan pa. Pero kakasuhan po, kaya matakot. Dahil magparadurulag po sa mga quarantine nindo kung kamo man naka-check-in sa hotel. Makakasuhan po kamo kayan. Diyan po sa partikan Bato Camarines Sur. Good morning. Good morning sa Office of the Vice Mayor, Office of the Municipal Mayor, si Mayor Frank Bernaldez, saka si Vice Mayor Junjun Zorilla, kanakaagi bagang mga aldaw, saro sa laman kan mga announcer, broadcaster. Ini pong makairak man nakamugtakan kan mga job order kan na Office of the Mayor. Masabat kan na Pasko, masabat kan bagong taon. Problemado sa kahadita, paano man so pang Noche Buena. Ayan. Nagparahide palan kaya. Nagpara pang palaog nin mga job order, empleyado dyan sa Office of the Municipal Mayor or LGU. Na dahil siguradong panpasuldo, panbonus. Binabasol ang opisina ni Vice Mayor Junjun Zorilla dahil nagpasar ni approval na appropriation budget. Kung maaman pong budget, kung mayo man kikit-kito na budget, o paano man talaga maakto ang sanggunian na bayan na members. Di ba? Tapos si Mayor nagpara palaog din mga empleyado, di siya magdisponer. Nangurog ng an Office of the Mayor, ang budget nasa mga 13 million kayo, hasta 15 million. O kada kula man kan budget. Kaya niya man yan gibuhaning paagi. Kaya lang nagibuhan man gayud paagi, tiga 1,500 lang sa mga job order. Kulang man na marita, incomplete. Incomplete sa salary, baka sa bonus ano daw? Dahil pagayod na ito. Samantalang ang Office of the Vice Mayor o ang opisina baga ni Vice Mayor dyan, garo ka, dikit sa naman ang budget annual nga ni, garo nasa 900,000 sa naman. Plus mga 3.7 million para sa budget man sa mga kagawad. O grabe baga ang diferensya. Pero ang karahayan, kaning mga sanggunian bayan members, tanakataosin danin bonus, kasabay na itong sweldo, kan mga job order ninda, na mga pag-iriba dyan. Magin si Vice Mayor Junjun Zorilla kayo, nakatao pa. Nagibuhan ng paagi, kan kadikit-dikit na pundo, na igwa po ang Office of the Vice Mayor. Samantalang itong Office of the Mayor, na igwang mga, sabihin ta ng 13 million plus. Ano yan ta? Garulogod problemado. Saan kaya pigagastos ni Mayor ang kwarta?
Dapat ipaliwanag ini kung taano tadain natin priority ang pasweldo sa mga job order. Saka itong bonus man kan mga ini. Nagtatrabaho, nagpapagal, nagagasolina, nagkakaon yan. May pamilya man na ba dyan ng mga binubuhay. Ang lesson learned dyan, kung dae ka makakasigurong may pansweldo, dae palaog din na mga job order o empleyado. Minsan kaya nakakaraot man ang mga political accommodation na dahi ka nakakasayoma. Pwede man po ang mga local chief executive magsayoma kung mayo talagang budget na. O arog kayan annual budget nindo, barita ko, naipasar na kan sanggunian bayan ang prosopwestong taon na budget kan munisipyo kan Bato. O ang Office of the Municipal Mayor ni Frank Bernaldez o iguana naman pong increase from 13,000 plus naging 18 million na. Suba-subahon nindo yan. Samantalang itong sanggunian na bayan na nagpo-post mangkutana na mag-increase man lamang ang 900,000 sa opisina ni Vice Mayor Junjun Surilla, pigbeto. O balik na naman sa 900,000 pesos ang budget kan sa indong Vice Mayor dyan. Kaya, ay grabe ang diferensya. Pero itong mga Sanggunian Bayan members, sa pagmati ko, bad na dagdagan man lamang kadikit itong 3.7 million. Ano yan? Politika na daw ang nangyayari dyan sa Bato o talagang abong pabangonon man ni Mayor Frank Bernaldez si Vice Mayor Junjun Surilla para man lamang ko na maghiwas man ang matabangan kayo. Pero dahil may inaapod na separation man baga po ang pangsyon, may kanya-kanya man na budget dapat sinda, kanya-kanyang funksyon. O sa local chief executive, mataas talaga ang budget ninda taon-taon dahil po daranindaan sa infrastructure pati. Ang sasanggunian na bayan, kadaklan po dyan, minapasar nin mga resolusyon, ordinansa, minataonin na approval, kaninahagad na mga memorandum of agreement, kan mga local chief executive, kung igwasin na magagayo ng mga programa. Ayan. Pero kung medyo palpak ang programa, minsan dahil man na akto ang sanggunian bayan. Pero sana taparehas arogon nga nindo dyan sa maging model ang lokal na gobyerno po asin sanggunian bayan kan Bao Camarinesor o ilingan nindo si Vice Mayor Ling Malasarte. Mayo man lamang sindang pigkukontra na mga programa ni Mayor Jeep Vicenio. Pati ang pasweldo, pati ang pabono sa mga empleyado, gabos na pangangaipukan mga barangay. Gabos ninda yan. Basta sa karahayan kan publiko, itinataon ninda, ginigibo nindaan sa indang obligasyon. Arugo nindo ning maging model. Although, magkalaban po si Mayor Jeep Vicenio Sangunyan na 2022 sa kargong mayor, saka si Vice Mayor Roseling Malasarte. Alagad da isinda po nagpupolitikahan. Pig-set aside ninda, pighahali ninda ang politika. Total dugay naman po ang karampanyahan. Kaya happy po ang gabos na mga job order, empleyado, opisyalis man, barangay official, barangay workers, mga namamanwaan. Taharos gabos po ninda pinaugma, kanakaaging Pasko asin bagong taon. Yan ang maray. Kaya saludo po ako kani, kinda Mayor Jeep Vicenio Canbao and Vice Mayor Siling Malasarte and kan sa iyang mga pag-iriba na konsyalis sa Sanggunian Bayan. Kita may naumaw kita sa dapat umawan Pero arog bang kani sa Bato. Kaya Mayor Frank, magpara-hire ni na job order na empleyado kung mayong siguradong pangpasweldo. Kaya minsan ini mga political accommodation, minsan pwede man kita magsayoma kung mayo po talagang budget. Taday man yan magkaka-haranggot, man mayan na nakitkisa, magbaralingaw yan. Kung pigpa para patrabaho, na di man sana mapapasweldoan. Araw kaning buhi, si Mayor Margie Aguinillo.
Arog man kayo na naging problema, nagpapara-hire, job order, tapos dahil man napapaswilduhan sa tamang bulan, sa tamang oras. Pigpapara kukulkog, pigpapara kulit ang sangguniang bayan na magparapapasa ng appropriation budget para sa mga job order na ini. Pero nakikinabang Office of the Mayor dahil pwedeng magamit ini sa eleksyon na makinarya, pwedeng masugo kung ano-ano na sana. Pero nagpapasweldo, lokal na gobyerno. Pero ang trabaho sa ano ang mga trabaho kan mga job order? Ibadan na iba dyan, para linig ng kung ano na sanang dapat linigon. Abadan iba dyan, dahil man talaga tatrabaho. Kaya dapat, nahihiling ang mga job order na mga trabaho mananggad kan mga ini. Although nakakatabang po sa mga jobless na mga namamanuan sa itong lugar, pero siguraduhin po nindo na mga local chief executive na talagang may tagama kamong pondo, pansweldo, pang taong bonus sa mga job order na nito. May mga bito ka man ini. May mga pamilya man ini. May ginagastusan man ini. Iyo po baga. Digdi kaya sa Pilipinas, grabe ang porolitikahan digdi yung mamorolitika nga ni kamo kung eleksyon period, ano ha? Dawa ka mo mag-aranuan dyan, basta importante. Pagkatapos kan eleksyon, magkasararo asin magtarabangan. Pag eleksyon period na naman, dyan na naman ka mo magbarakbakan. Ano man pakiaram ta. Basta importante sa to, yan para sa tao, itao. Kan gobyerno. Tama o mali? Good morning pala, Kirman ng Monica Pirique. Hi, hello. Ako po si Monica Piriki kan Limasol. Inaanyayahan ko po kayong lahat na makinig or manood sa RPN DCKI. Ayun. Salamat, Hermana, sa pamasko, ano? Saka sa pang-New Year, ano? Ayan, ha? Oy, si, Vincent Albay Salva, also watching from Mandaluyong City. Vincent Salva, taga-Albay ka siguro, kasi Vincent Albay Salva, Bicolano rin. O, kabayan, salamat. Sabi ni Juliet, Happy New Year man po. O yan. Sa mga taga-Bula, lalong-lalo na, ha? Ini si Juliet Saliente Jojo, taga-Bula ini. Mga sadiring tao may pa ni, mga Habana. Ang lolo ko kaya, more than 20 years na nag-mayor. Sa Banwaan po kan Bula, si Moises Habana Sr. O kaya mga sadiring tao mi dyan sa Bula, good morning, Happy New Year po sa Endo Gabos. Si Benko Balbuena also watching, good morning po Kuya Joey, Happy New Year po. Uy, Happy New Year sa pamilya Balbuena. Sa Gabos na Balbuena, family sa enterong Bicol, palayogan tama ni Happy New Year. Oy, si Punong Barangay Bert Balbuena, kan... La Purisima, nabo Camarinesor, Happy New Year tabi. Siring man sa imong council, ha? Saka sa imong mga constituentes. Ay pertida po ang bagiging bakbakan man kan pagka-vice alkalde. Sa parting ini kan nabo Camarinesor, ang paguna kaya gayud ni Vice Mayor Marisa Bilitario, mayo siyang kalaban. Kaya garo daing gayo nagpapara inintindihan sa kasi Mayor Fernando Simbulan. Ang barita ko, magkaalyado, magkatandim. Pero perming nagtatalikodan, nag-iinis na ba ng dua? Napaano daw? Ano daw taarog kani ang nangyayari dyan sa partikan na buha? Dakulao na question mark ini. Garo man dyan sa partikan na buhi, na magkatandim si Mayor Ray Lacoste, aspirant for mayor, former mayor and aspirant mayor siya ngunyan. Si, Ray Lacoste. Ang sayang tandem, running mate, si incumbent vice mayor, Joffred Balagot. At ang magkatandim, nag-iinis naban. Dahil nag-iiba-iba sa mga kalakawan, ano yung taga may hinanakit? Diyan kayo sa boy, garo may hinanakit dyan ka nakatalikod pang eleksyon. Na nagkatandim naman kayo ng dawang ini, si Balagot gana. Lalo na sa barangay niya, gana siya. Si Mayor Lacoste daog.
kang kalaban niya sa politika na si Margie Aguinaldo. Na siya pa nagbudbud gayod din panggastos kay Jopred, daog siya, samantalang si binubuan niya ng panggastos gana. Paano kaya suyang maray? Kaya sagod sa ngunyang garuda ay nauulian. Daw magkatandim ang dawa, nagiinis na ban. O, may independent vice mayor man dyan sa Buhi, nagaro iyo man ang suportado ni Ray Lacoste, hindi kung totoo man yan, na si Ichipare, incumbent councilor, nagkandidatong vice mayor, independent. Garo man digdi sa partikan na buwa. Si Cuthbert Balbuena, nagkandidatong independent. Pero kung nihilingon nindo po mga tugang, sa mga hero, as in sa mga interview kay Cuthbert Balbuena, ang suportado niyang para alkalde, si incumbent mayor, Persimbulan, ang sa iyang pigi, endorse, ang sa iyang sinusuportaran. Bukal na bukal, kumbaga sa prangkang magtaram sa publiko, ini pong si Cuthbert Balbuena kan La Purisima, na ang sa iyang sinusuportaran, asin susuportaran, asin ang sa iyang pigbabalangibog sa nabuwa, na daradarang por Mayor Persimbulan. Pero si Barisa Bilitario Hao, ining Vice Mayor na katandim lugod ni Mayor Persimbulan, dahil nagpaprangka sa publiko o magpa-interview lamang dawa sa tuya kung si ang talagang sa iyang suportadong mayor. Maray pa niya ako ining independent na si Cap Balbuena, prangkang tumaram. O ako ngayon, suportado ko na para alkalde, nahiling ko ngayong maray, sincero ang gibo, may pagmakulog, malasakit sa tao, may transparency ang paggobernar kang gobyerno, nagpapaasinso lalo asin progresibong banwaan kanabuha. Sementado gabos ng tinampuming hilig di sa nabuha. Kadakol na ngayon mga establishmento, may mga bagong establishment, may mga bagong merkado publiko sa may partikan Santo Domingo, may mga kung ano-ano pang bagong nagburutwaan na mga invited na mga investor dyan ni Mayor, malag pa ng market, malag pa ng terminal, o may mga national highway na kita dyan na dagdag na sa tabang ni Congresswoman Josal and masunod na Vice Governor Sal Portono Jr. Kadako lang yung project na hiling ang transparency. Kaya nga ni ngayag saro sa nakapasara sin naunrahan kan Department of Interior and Local Government National and Region 5. Ang munisipyo LGU kanabuha na good financial housekeeping because of transparency and ini pong inaapod na maray na paggobernar as sinahiling na anbuwis kan mga tao ibinabalik sa mga tao informa kan mga programa proyekto. May mga food assistance, may mga ining emergency response lalo na sa COVID-19 pandemic. Yan nga ang nasunuan ko dahil mayong issue na ano pa man na maraot, asin mayong irregularidad, mayong mandatang ginibo, kundi puro sa pagtabang si Mayor Persimbulan sa mga tao. Kaya nga siya ngayon suportado ko na alkalde manggiraray sa partikan na buwa. Although ka nakaaging mga eleksyon, si Cuthbert, bako iniyo talaga sa linyada ni Mayor. Pero ngunya, nahiling niya, sa iyang pagmasid at sinamatian ng tabang sa iya ni Mayor Persimbulan sa barangay niya, na napaasimento, gabos na mga suna, mga riskinita, pinasiminto, pakulang na sanan mga natad kan mga barangay, ining mga constituentes niya sa barangay La Purisima, pasiminton pa nga, basog iyo pang pasiminto, ama, ubos na. Mga highway dyan, mga main road, mga alternative road, mga zone mga tinampo sa mga zona, aros simentado na dahil sa suporta ni Mayor sa gabos na barangay. Ngunyan maray pa si Cuthbert, taptang ka.
na ang suportado niyang for mayor sa Nabua, Mayor Persimbola. Ungon niya, nahiling man po ang presensya, siyempre, kung may mga okasyon man dyan sa La Purisima, nahiling man ang presensya ni Mayor Persimbolan sa grupo ni Cuthbert Balbuena. Siyempre man, dahil mga project niya yan, lalo na kung may blessing, inauguration, kan mga patinampo niya, yaon si Mayor, yaon si Cuthbert, nag-iiriba na. Pero ano tamayo? Si Vice Mayor, Marisa Bilitaryo how? Pag may okasyon man kayo si Marisa, ito nga ning Christmas party kan LGU, si ibang kagawad lugod niya ako, yaon. Si Vice Mayor Marisa Bilitaryo how? Oda. Dahil man masabi, baka takot man na magpa-premyo lamang para po lamang sa mga empleyado. Sinasabing, di ba ka, makwartama na eh. Kundi napano taarog po kayan. Na magkalyado pero nag-iinis naban. Sa kaday nagpaprang ka. Dapat magprang kasi siya talaga. Bakong arog ni Cuthbert. O ang suportado ko ngayon for president, Lini Robredo, si BP Lini. Ang suportado ko ngayon for governor kang Camarines Sur, Luigi Villaferte. Nahiling ko ngayon ining hubin tang para gobernador, na day pa day pa nga nga ilihido, kadako lang na itabang sa bilog na probinsya, haros 1,026 barangays na dumanan. Kaibanan si next Vice Governor Sal Fortuno Jr., may daradarang food assistance, may daradarang financial assistance, may daradarang kapwerte medical assistance, may daradarang mga itik na ipinapanaw sa mga parauma para mag-arataman, tukdoan sila magkaigwanin na negosyo. May mga bagas. Subasubahon nila yan. May mga scholarship program. Ang Kapitolyo. Haros kompleto kaya po sa programa ang Kapitolyo Provincial sa paagi man ni Governor Mix Villaferte. Ang masunod man na, sabi ni Bert Balbuena, ang masunod po na congressman kan Rinconadaan sa kuya ngayon suportado. Cuthbert Balbuena nagtataram kani sa radyo, on the air, kanin interview ko. Si Gov Mix Villaferte po ngayon. Dahil hiling ko ngayang kompleto sa iyang programa na itatao po ngayon ang pangangaipo sa mga tios na pamilya. Lalo na sa may mga hilang, lalo na sa mga gustong mag-eskwela sa koleyo, may scholarship program. Dahil ngayon kan karahayan, kan performance, accomplishment, achievement, mga legacy, as governor of the province, na nagbugtak pati ngayakit si Gobmix ng provincial hospital, dyan sa parte kan Banasibula, dakulaon po ngayon yung bagay na makakatabang sa to sa Rinconada. Asin dagdag pa kan sa iya mga gigibuhon, pag siya na po ngayon ang representante kan Rinconada, duman sa Kongreso. Maray pa si Bert Balbuena, dawa kandidatong independent. Sa kadawa, markadong ini, nasa opposition ni kan panahon dyan sa Nabua. Pero ngunyan, nagbaliktad na ini. Ang tawagan ngunyan, baliktad na. Si Bert Balbuena na nagtatawag ng suporta sa grupo, kan Team 1 Kamsur, Team 1 Rinconada, Team 1 Nabua. Kampanon ang kuraw ka ni, baliktad man. O ngunyan, yaon na siya sa pagsuporta. Pero ang tandem lugod dyan sa Nabua, ano taday nakakaprang ka ni? Bahala na daw ka mo dyan. Parehas man digdi sa partikan buhi. Bastaan para sa kuya, arogo nindo po ang partikan LGU Baaw. Dawa magkalaban sindangon niyan. Takan last election, magkasaro man si si Vice Mayor Joseling Malasarte saka si Mayor Jeep Bisinyo. Pero ngunyan magkalaban. Pero dawa magkalaban sinda sa politika sa panahon na ini. Taan na barita ko, sigurang nagaiti, ang suportado man, for mayor dyan sa Baaw, si Vice Mayor Malasarte. Ang suportado man ni Boss RP, siyempre sa iyang pamangkin. Ang king maker baga dyan, ang matinabang dyan, pilantropo. Maurag magtabang sa mga tao man dyan, si Boss Roger Paira, ang sa iya man na suportado for mayor, siyempre. Ang sa iya man na pamangkin, ang incumbent Mayor Jeep Bisenyo. Pero tranquilo ang Baaw.
Happy bagaan mga tao. Malakason pati palan si Mayor Jeep sa Palasyo Malacanang kay Presidente Rodrigo Duterte. Bago na magpasko, pinaapod na sa Malacanang si Mayor Jeep. Ito na yung hinihingi mong tulong. Ipamigay mo na sa mga barangay. Kaya gabos na ang barangay dyan, suportadong barangay kay Jeep saka opposition, gabos tinarawanan ng ayuda para maging maugmaan Pasko. Gabos man ngayang ordinansa, resolution, memorandum of agreement, approval to enter into a contract kay Mayor Jeff, tinataukan sanggunian. Kaya maurag, aro kani ang gusto ko po. Ini ang gusto ta sa mga politiko. Pag abot sa karahayan kan mga tao, mayong ginigipit. Bagong aro kan ng ibang LGU, kisay ka! Dumangkal balyo, dahil ka pwede makarenew kan prangkisa mo. Mali po yan. Samo ka! Renew na ni. Lakawan ang renewan ka. Pangit pa naro kayo ng mga style kan politiko. Mga sa traditional style ng politicians yan. Kaya aliyon ta yan. Bagon ta. An para sa tao, itaon nindo. Mayo ka mong gipiton. Manaomang ka mo ning relief goods. Food assistance man yan. Dahil na ka mo kayan. Gabos na nangangaipoy panawan. Iyan ang maurag na politiko. Mayong kinikilingan, mayong pinagtititiga. Gabos pantay-pantay. Iyan ang tunay na leader kan sarong nasyon, tunay na leader kan sarong munisipyo, syudad man, or probinsya. Dapat arogo nindo si Gov. Mix Villaperte. Pantay-pantay, tinataan. May duli tupad payout, gabos. Tinataan na mga apektado. Mga medium and small enterprises, pinapanawan na manaapektaran kan pandemic. Pag nagtataon ng relief goods, gabos na barangay, ito ang mga ticket. Mga barangay officials, kapitan, yan panawin yan mga constituent. Bagpirila na sa araw ka ng pizza. Tama na nauning bagas, relief goods, mga itik, ang provincial capital. Iyan ang maurag na leader. Mayong aapi. Taoras namang api ka, porke dahi ka nasuportaran, tutuktukan ka kayan sa boto. Saka may mga memory yan, tao, saka may mga pusong nasasaktan din. Lalo na kung naaapi, natanom yan ng raot buot sa indo. Kaya dapat ka muna maging leader, bakong maging boss, bakong maging, kumbaga sa bakong maging poderoso. Tanda nindo na mga elected officials, maging ang mga appointed officials. Ang poder na itinaok kan mandato, ang poder na itinaong kan mga elektorado sa indo, temporaryo minti sa naman lang po yan na itinatao sa indo. Iyan may katapusan. Oras na nagpalpakan sa indong trabaho, serbisyo sa publiko, nung ka na maiibabalik ang trust, ang tiwala kan mga tao, kan mga elektorado sa indo. Tapos ang sa indong political career. Tapos ang sa indong negosyo. Tapos ang mga benepisyo. Tapos ang sa indong poder. Kaya pantayon lang nindo ang paghiling nindo as in pagtrato sa mga tao. Nang para sa tao, nung kanindo pakiaraman, nagiramdumang ko lugod tong sarong station manager nan dapat sa mga staff niya naman ibinulsa pa. Na dapat naman kutaan may sarong aga-aspirar for vice governor sa Camarines Sur. So mga media, so mga per station na mga mabuot man sa pamilya ninda, nga amin na personnel in staff, pinanawan ng tig-1,000. Iguang station manager sa laog kan probinsya man ng Camarines Sur. Na ito man at tulo niya man na staff, dahil man lamang sinabihan, kamu may tiga 1,000 peso kamong pamasko sa indo si next vice governor, aspirant vice governor. Gabos kita, pinanaan. Kamuta, dahil palang, tan sabi ka ni station man, dahil man niya nagre-remit. Guwang nga yung mga sponsor nga kami sa greetings. Ngunya na Pasko, dahil man nga nagre-remit ng ton, dahil ko man nga tinaan.
Kansendang pamasko, pero mali eh. Hali ito sa aspirant vice governor, dapat ipinanao to sa tao. Kaya yung sinasabi ko, ang dapat sa tao, itaunin do sa tao. Bako lang kan mga politiko, maging sa pribado, na institusyon o negosyo. Ang para sa tao, itaunin do. Tadyan ka mo mararaot sa publiko. Ang trust, mga tugang, napakahirap. Ang respeto, napakahirap ibigay ng tao. Lalo na, halimbawa, itong tulo. Pinutikan mo, binutigan mo, tigtaguan mo, kan para dapat sa pamaskong pangnutsibuin na ninda, na bakuman hali sa bulsa mo, hali pa lang sana ag-aaspirar na mayo, na vice governor, kan Camarines Sur. Ay igwama na malakaso na leader sa sarong lugar. Itong tulong reporter, nagkaharapot, uy, marepaman nga, kamuwag masipamasko ninda ta. Na barita ko ngayon, nanao nga si vice, masunod na vice governor ng Tigsarang Ribos. Ano man nga si ma'am? Daman nga nakaabot ka na mo. Ano man nga lampas na baga ngayang 25. Pangnotsibi na ngayon ito. Tapi release nga ito bago pa mag-25. Ay ano naman nga si tauda nga niya. Hindi man nga. Mag-agi na naman siya ang report. Uy, madyan. Ano nga na? Nakaabot sa imo. Dahil man po nga niya. Baka ngayon nagbubutig. Mag-agi na naman sa sarong report. Madyanin yan. Si pamasko sa imo ngayon eh. Next vice governor kabot. Dahil man po nga. Ay, lintik ngayon. Mag-apod naman sa politiko. Ano man ngayon para sa mga tao ngayon ito, dapat itinao. Kaya bad trip lang maray itong politiko sa Sarauma na station manager sa probinsya man ng Camarines Sur. Kung si man yan, inda ko. Kung si ang rason man kaya kansi. Station man. Ini man kaya ngayong tulog, hindi nag-remit. Dapat mag-remit niya sinda. Pero mali po. Iba po ito. Kung di dahil kita kayo nakikita, naibabalik ko lang sa istorya ang trust and respect kan publiko. Bako lang sa politiko, magin sa pribado. Ano po? Tan pinakati mataligdi sa mga politiko, an para sa mga tao, dahil hindi pagpakiaraman. Lalo na, halimbawa, nag-purchase ka mo ng mga sinakong bagas sa NFA. Taan isip nindo, may kalamidad, may pandemic, manaw ka mo ng mga ayudang bagas, food assistance, di ba? Dapat dahil na dyan magkaigwapan ng mga moro magic sa transaksyon, kumpira talaga ang presyo, kung pwede nga ni. Mag-canvas ka mo na si pinakababang presyo. Pang commercial man yan o pang inipirais, dapat dumang ka mo mag-purchase. Kaya nga ni ang government, igwang inapod na pagkambas. Magkarakambas nga na kamo sa barato, si barato dumanindo magbakal. Bakong si pinakamalugod na item na kapares man sa nakang quality, mas mahal. Something wrong, di ba? Kaya minsan igwang sinasahutan na, iniman nga nagdilinsya pa man. Pati man ngayaan para sa tao, dinilinsyan pa. Mali po kaya mga araw na transaksyon. Rumdumunta. Number 1 na kalaban po kan mga tao sa mga politiko ang mangurakot. Kaya pigre-remind ta lang po, tamaaldali na naman po ang eleksyon. Maging si Presidente, ang advocacy niya po baga, labanan ang korupsyon sa gobyerno. Maging si presidential aspirant Senator Pampilo Lacson, labanan man ang korupsyon sa gobyerno. Tama man po baga. Dahil kahit sa ibang mga nag-aaspirar sa lokal, may mga advocacy man sindang siring kayan kapareho na labanan ang korupsyon sa gobyerno. Dahil an si isay man pong elected official, dawa yan pinakahababang ilihidong opisyal, baging ang barangay kagawad, punong barangay, sanggunian bayan, maglalawigan man yan, magsyudad man yan, o bayan, maging ang mga vice mayor, vice governor, maging mga mayor, lahat po kamo may pananagutan sa tao asin sa batas. You are accountable by the people. Tama ako o mali? Kung mali, di ano. Ay, good morning.
Kaya Jiminay Prestado Bungkay Salva also watching. Sabi niya, good morning. Good morning, Brad Joe at sa lahat ng staff at nanonood. Merry Christmas and Happy New Year, sabi niya sa gabos na mga parantabay. Thank you so much sa Hermanang Monica Perique. Lalo na sa narumduman na naman ako. Sabi ni paring Cha, narumduman ka naman ngayon ni Hermanang Monica mo. Kaya salamat na maray sa mo. Si Hermanang Melanie Mendoza also watching, and Mr. Bandrick Gaysen of Limassol, Cyprus also watching. Sabi ni Hermanang Monica, Melanie, Toby Palo. Toby Palo na ano. Huwag mo na maray si paring Cha. Si Hermanang Maruaya si Roman at Toby Palo man Ay, maray may mga lalaom-laom pa lang kita paring Cha. Aber daw, mahanap mo daw ano kita paring Cha. Ilaw ko kung anong hanap buhay ko digdi. Pagkatapos kaning mga hanap buhay ko digdi, balik na naman kita sa satuyang urlay-ulay. Sa laog kan programa, ilaog tango naning satuya pong obligasyon digdi na mga hanap buhay. Ako po, si Sal Fortuno Jr. Junior, Sal Fortuno Junior, Sal Fortuno Junior, masilbi na siya. Nagmana sa ama, nagmana sa ina, namana ang karahayan. Kaya mas makusog, kaya mas maurog ang sa iyang paglingkod. Junior, Sal Fortuno Junior, Sal Fortuno Junior, masilbi na siya. Nandito na siya, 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 with the stars tonight. You better watch him shine, shine, cause we'll bring our future right. L-U-I-G-I, Luigi Villafante. Wala din may manang sa kilid at puso. Oh, nandito na siya, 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 with the stars tonight. L-U-I-G-I, Luigi Villafante. Wala din may manang sa kilid at puso. Luigi! Aussie, Aussie, Gessi Mix. Aussie, Aussie, Gessi Mix. Aussie, Aussie, Gessi Mix. Sa kongreso siya na nga. Aussie, Aussie, Gessi Mix. Mix Villafuerte. Aussie, Aussie, Gessi Mix. Mix Villafuerte. Aussie, Aussie, Gessi Mix. Mix Villafuerte. Sa kongreso siya na nga. Pagtutuunan niya kayo ng libreng edukasyon profesional sa bawat pamilya at iyon ay magayon. Tatabahuhin niya lahat sa abot ng kanyang energy. Ang maumpisahan niya Rinconada State University, kaya pati ang Camsur Medical Center dun sa Bula. Pagagandahin at modernisasyon ng kanyang magagawa dahil sa kanya nakilala si WC Camsur at Karamoan. Pasikatin ang Rinconada'y kanyang pagsisikapan. Trabaho kanyang nililikha, probado na siya sa gawa. Napatunayan na nating tumutulong siya sa madla. Ang kailangan sa kongreso, yung tumutulong talaga. Mix Villafuerte, kailangan ng Rinconada. Aussie, Aussie, Gessi Mix. Mix Villafuerte. Aussie, Aussie, Gessi Mix. Mix Villafuerte. Aussie, Aussie, Gessi Mix. Mix Villafuerte. Sa kongreso siya na nga. Ay pwede, pwede. Aussie, Aussie, Gessi Mix. Mix Villafuerte. Aussie, Aussie, Gessi Mix. Mix Villafuerte. Aussie, Aussie, Gessi Mix. Mix Villafuerte. Sa kongreso siya na nga. Kahobenan nagserbi sa barangay, sagkod sa sanggunian kan sa tuyang bulang banwa.
kabuhayan. Ngunyan kagawad sa bula, Greg Lopez Pontanal. Ini si Greg Pontanal, sa iyang tatabangan, ang mga parauma, digdi sa tuyang banwaan. Kagawad Greg Pontanal, ang sa iyang kakayahan, kaipuhan kan banwaan, si Greg Pontanal. Ang oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. Ang oras pong inidara sa Indo, kan ako Bicol Party List. Ang oras na ito ay hatid sa inyo ng Star Margarine. Ako po, si Sal Fortuno, Junior. Junior, Sal Fortuno Junior, Sal Fortuno Junior, masabihin siya. Nagmana sa ama, nagmana sa ina, namana ang karahayan. Kaya mas makusog, kaya mas maurog ang sa iyang paglingkod. Junior, Sal Fortuno Junior, Sal Fortuno Junior, masabihin siya. Pamayaw kan sa tung banwaan, asin lider kan sanggunian. Siyaan mayor ta, migay ibas ko, ibas ko, ibas ko, ibas ko. Ibigay ibas ko, dagosan progreso, asin ang pag-asenso, kita sigurado. Inonoy ibas ko, maray na konseho, tutol na liderato, dalan sa pag-asenso. Inonoy ibas ko, sinlang na konseho, harani sa tao, dalan sa pag-asenso. Ngayon migay ibas ko, tulaan nag-asenso, sa tuyang ipadagos, maray na liderato. Sinonoy ibas ko, bilang sa tung vice mayor, ang sa tuyang konseho, ang irarani sa tao. Migay ibas ko, ang sa tung mayor, Nonoy ibas ko sa tuyang vice mayor. At center, number 11, the Kaiju, Kai Soto. Kai Soto, bagong basketball star. Sa sipag at tiyaga at sa tulong ng sustansya rap ng Star Margarine, mas abot ni Kai ang pangarap niya. Kai goes for the shot. Slam dunk. Puno ng power nutrients na tulong pampatangkad, pampasigla at pampalakas, kasabay ng proper diet at exercise. Sa Star Margarine, mas abot ko ang pangarap ko. A first on radio, DZKI Iriga welcomes CNN Philippines to bring you the latest. News you can use, news you can trust. Listen to Newsnight, weekdays, 6 p.m. We now go above and beyond the headlines. Followed by Med Talk, Health Talk. We'll talk about how to keep ourselves healthy during the pandemic. Politics as usual. In this country, not everything really goes according to plan, and politics is as usual. Up close and more. Catch CNN Philippines Hour on DZKI Iriga. Weekdays, 6 to 7 p.m. Si Jeff Bessenio, bayaba niya ang baaw. Si Jeff, siya ang magpapadagos, tultol na pag-gobyerno. Oh, si Jeff Bessenio, dawa na sa ngunyan masakit ang panahon. Perming yaon Jeff Bessenio, maalalay sa to. Serbisyo na probado, perming di na tao. Pagbadangat ka sa baaw, talagang totoo.
kinaramrag sa mga late tuner, sa mga Facebook Live ta, saka sa mga transistor radio. Please, pabati kina... Alat daw, tamay nagkukul sa kuya. Hello? Sino to? Akala ko kung sino. Nanasalayan natin ang ating DJ Pugi. Si Karundang Philip Barasena. DJ Pugi, magandang umaga. Happy New Year sa'yo at ipasok mo. Salamat, Pading Joey. Marhay na aga sa mga parantabay niya to. Oho. Hoy, ngunya na New Year, garo ba kung happyan ibang mga parasahod, di sentro kan syudad din Iriga. Why naman? Kamahal na ba kan mga presyo kan sira? Garo nakaka-nervyos magsaod o ano daw? Makaka-nervyos na magsaod kung mayon lawgan sa iyong bulsa. Ayun nga, kung kulang ang ibayad mo, tiba tapirangong kakantindira. Makasipa ka digdinin kamatis, baka rabagong ka pa. Intervyado ang mga parasira, mga negosyante sa market, kung tanto sige na sana ang mahal kan barakalon, saka pati nga ni sibuyas, kamahal kang kilo. Hindi ko na nung nangyayari, digdi sa merkado publiko kan Iriga, nag-New Year lang, ang tilapia, sanggatos ng kilo, so dating tilapia ang bato. Ay, barato nga niyan sanggatos ang kada kilo, ano ka naman? Dati 70 pesos lang yan. Baka iyan itong garo na mga saradit sa naman na, itong darakula, baka kamahal na, 180. Oo, ay, nagwa 170 nga ni, 150 arog ka yan. Ayun nga niya. Interview na sa mga negosyante. Kung malnourished. Oy, balita ko, masiramdaan tilapia sa buhi kisa sa bato. Ano yan, taarog ka yan? Depende sa nagkakakan. Minsan nakakakan man akong tilapyang from Batangas. Iba man, lang kunot ka laman. Mabangog ang tilapyang Batangas, tabang itong garo mga agtan kulor. Pero, pag haling Batangas, garo mga agtan kulor. may itong baga. Oh, ano to? Dahil ka na magparangura-bura baga. Nariribukan dahil siya, nariribukan. Dahil ka na magparangura-bura. Mga konselo, di sa merkado. Oy, interview na nga ni dyan. Mahanap daw ako doon. Ikakayang pigahanap po na naman, magayong-gayo na yung interview. Ikaw lang ko doon, mga itom. Yan, sige daw. Sige daw. Dahil doon sa ano yan. Oy, pati da itong suso, saka bibi. Nagmamahal naman da, saka itong masiramon mo gabagang pinagkakansa ko yun. Suso tabi karon ng Joey. May mana akong nahiling na suso. Ayun, nagwawara-wara ang supply. Tugang niya itong itom kung napapasain. Apo tayo daw, kung masiramon bagang suso, pagpara suksupon. Mayo na magarig suso. Ay, iyo. Apo ta na mga tugang tang itom. Ano nantig ta, dahil nakita nakakadakop ng suso. Pero naubos na kang ano yan, kang sulog. Oo. Ay, kaya biganap ko digdi ko na napapasay na sa mga suso digdi. Pati da karusun mo niya, lana ka mahal. Kunda na ba sa mga suso? Anya digdi mga suso. Pagkonsilo ka man ay. Dahil kakayan ta kaso yan. Diyan ka lang sa suso. Dahil man. Ayaw man lang kaso, basta dahil ka mag-dot-dot. Ayo, sinkaw-kaw, sindot-dot. Yan, yun sa naman ang kawat ka yan. Abutan na daw si classmate ko ng presyo kan urig. Dahil ba nagbabago? Sige daw. Kung dahil ba nagbabago ang presyo kan urig mo niya na digdi sa merkado ta andilis 150 na ang kilo. Oo. Pero ano rig dahil ba nagbabago pa ang presyo? Oo. Ang nagbabago lang sa mga parabakal tagaro dikit. Diit. Tapos pa sa naman kang New Year, kan pizza ono.
Balik kita sa pagtios-tios na naman. One day millionaire, 30 days poor. No? Ano man na ilig urig di karon ng Joy, mga susunin urig. Pero sususo, mana talaga. Manang suso ay pangyayari. At nagsiram-siram ng pagparasop-supon bagang suso. Masupsup ka din suso, ang mabakal mo, kalunggay. Ayun na rin suso. Ayun nga, kung napasayin daw so, mga tindang suso, kan panahon, kan mga tugang niya itong itom, digdisinan kan iriga. Matsaga naman kita kaning kuhol. O pati kuhol, baka nag-uda-uda naman ang kuhol. Ayan, kuhol, pang hapon lang yan, luto lang. Ay, itong tigilo. Abo ko, gusto ko ako naluto. Siguradong luto pag ako naluto. Kan na kuhol. Ganado man pati ako sa kuhol, baka in-sprayan. Kaya nga ni, sa suso na lang kita. Oo, sa suso, kundi ang problema, mayo na akong nahiling. Kundi sa bibi. Maray pa sa bibi. Kung mayong-mayo na, bibing ka na sa nang tirahon ta. Pero ang karne ngon kadakol pa man. Ay, kung sa karne, lakop ang karne. Oo, bastante ang karneng urig. Digdi sa merkado, kundi ang para bakal, madalang. Madalang ta, tapos basta na kan gastusan. Oo, pero na nga naan si baka Pasko sa New Year. Oo. Kaya pigahanap mo mo niyan, itong pigahanap mo man. Iyo, parehas kita. Sawa na ko sa karne, saka sa sira. Gusto ko naman itong mga araw kang suso, bibi, kuhol, tapos itong sinarapan. Mayo igwa digdi, ang sinarapan digdi sa sentro kaniriga, iba naman. Pero dakula na bagay ni. Iyo nga ni, ano yung tarok na kayo ng sinarapan ta daw, ano? Dati sa Perino lang yan eh. Ali kaya yan sa dagat, bako naman yan itong purong tapios. Ay, kaya pala. Darakula na ang payo. Oh, ito kasi ang tugang niya itong kakaulayong, kundi takot bagas ako, karon dan joing magtara. Ikaman kaya, binuraratan mo man kaya ning mata mo, paano mo yan dahil matakot? Oh, mira niya. Putong kulang kan, ano to na wala, sususo. Takot. Try pa kaya ka di magsaray na. Baka nga parara. Pwede, mana. So para tikit. Baka nga paradako, para tikit na di. Marami ka di magsaray-saray na kinakading paninda. Uy, kan panan baga talaga, inaaral saan mga illegal market vendors sa pwesto. Ano, wala dahil naman. Oo, nasa kunya naman baga. Tranquilo sa mga paral sa paninda. Tranquilo na mo yan. Sa mahiwas na merkado. Ano dyan sa market? Ikaw dyan, kilohan ng bayan, sika daw dyan. Kung ikaw pakicheck lang kung ikaw, ano to, kilohan ng bayan. Oo, igwa tabi, karon lang dyan. Ano, okay man, ang kilohan ng bayan dyan? Oo, legal pa. Very good, very good. So, mga nagagamit ng illegal na kilohan ng mga negosyante, pwedeng kumpiska ron ang kilohan na yan. Baka nadadaran man naman rin mga parabakal. Oo, minsan may kilohan digdi na talagang madaran kilo. Iyo bagal, lugi man ang... yan, mga sarong gurit. Lugi kita kayan ta, ano? Ang binabayaran ta sa kumpletong sa pang sarong kilong presyo. Pero kan tinat ko nang itatao kulang sa kilo, di lugi kita. Oo, ako tinisping ko na yan. Kinilo ko sa harong, may kiluhan man ako. Dawab ako sa kiluhang bayan. May kulang niya ako din sarong gurit. Ay, babalikan mo to. Isumbong sa market superintendent. Pangarig kumpis ka ron ang kiluhan. Kaya nagkagay ang negosyante. Oo, maray ko niya si Doc Laure. Si Doc Laure, kaya bihira ko na bagang mahiling digdi sa merkado. Garo busy man pirmi sa luwag. Pagkawarakan saod, pero habo naman siyang magparapahiling sa merkado publiko kaniriga. Uy, pati dabaga ang buyo, bunga, mahal, tabako. Ireklaman mga paramama. Pati da ang buyo mo niyan, nalanang yung kamahal. Para nag-COVID sila ngayon. Lanang yung kamahal, kabuyo. Magduman sinda sa Santiago, kadakol pang bunga duman. Bunga, mo man, mahal man. Libre lang yan sa kuya. Okay. Oo. Kaya
Yan ang obserbasyon ko rin sa sentro kan syudad ni Iriga sa merkado publiko na naglulumpatan na presyo kan mga sira maging tabang sa kadagat. Dabas ang naguros. Mayo. Puro nasa na baton ang nangyari. Oo, pambiran niya ako. So dating kilo kan dilis na nga nagsasanggatos. Ngunyan, 150 na. Jesus, grabe man ay. So tahong, kasaradit na, 120. Inay ko, mahal man naman. 140 nga na yan. Masiramon daw, ay ang tahong baga, masiramon man baga yan, ano? Pagtigigisa, may down sili. Minsan ang tahong magarigi sa merkado, pigahaluan ng luma. Ay, pangit yan. Oo, nakabakal na ako kaya na itong tahong namit laboy. Ito pala, tirigok na. Dawa si Sema na tao makanamit asin makakakaning mabatang tahong ay maanggot. Saka bako pa yan, ining mga paratinda ng bagas, digyo sa sentro kan Iriga, ikaw may mga halo ng NFA. Ay, pangit yan. Dahil kita kayan. Nakabakal ako 2 beses, 2 sako. Na mamarong ng NFA itong bagas. Ay, sala. Mali. Ang sa Dapat commercial. Ang sa NFA, sa NFA man. mabantayan man ini kan National Food Authority. Masakit yan, pero piglalaba din yan, NFA. Iyo baga. Siyempre, papakaluan mo, mahal. Kikibuhon commercial rice. So, NFA, ihahalo, magiging commercial rice. Yan. O di, lugi man sa mga parabakan. Pagkarong ka yan. Ang nag-i-income dyan sa negosyante. Yan. Saka, panluloko ba kaya? Interview na ning politiko. Kung mayong negosyante ma-interview. Ayaw ng negosyante, ma-interview sa Erika. Tagarunangan na. Siyudad. Nanganana ni tax. Baka nga pag nagtaram kami, anggutan kami, tanggalan kami. Pesto digdi. Kaya... naputol si Philip. Mga tukang, bationg ko lang ining pinapabati ni Hermanang Monica, si Mr. Lucio Cervantes, John Pante, Milandro Oliva, Gina Cisno Ablon, Basqueñas, Imelda Tumon, Vina Obra, also watching. Happy watching and Happy New Year po sa Endo. Si Hermana nga Maureen Medroso, Hermana, Happy New Year. Garungon yan ka lang nagpalta sa kuya. Oy, si Mr. George Rodriguez, Socorro Rodriguez, Eulogio also watching, listening, and si Elisa Mora Luzarita also listening and tuning in. Si Mary Hector Tanyuri also watching. Rolando Medroso and si Hermanang Maroja Mendoza Yacero also watching. Thank you so much. Oy, Hermanang Maroja Yacero. Namimiss na daw kan sa kuyang liog si itatao mo pala na from Japan necklace. Ano? Ano? Pero nakatarampalan to minsan na padaranta ka daw nga kuyang kwintas from Japan. Ano? Day ka ngayong hilig sa alas. Niya ako, day kaya niya ako kung hilig sa alas. Tama, pagkamalan akong may kwarta. Pero niya akong labot ang bulsa ko. Mauro alas pa. Kwartahan na lang niya ako. Ay, day nga niya. Kwintas nga ipadara ko sa emo. Niya ako 2022 na. Si pangako 2020. Garo nga niya ako nalingawan sa kuyang Hermana. Ano, from Japan. Mayo pa baga nag-aabot. Baya isa na. Darating yan sa tamang panahon. Oy, si Miss Tonet Baldos, also watching. Sabi niya, hello po, Happy New Year. Have a nice day to all. Ayan. Oy, ini pati si Ma'am Tonet Baldos, ang picture profile niya, bago na bagay eh. Garo baga nga niya ako, iba na ang picture profile ni Ma'am Tonet. Ano? Garo nga niya ako, ano na bagay ni? Iba na sa iyang picture profile. Kung may kwarta, pero niya akong labot. Garo nag-ubin lalo si ma'am. Oy, salamat sa mga taga-Sagrada, Sagrada Bao Camarines Sur. Good morning. Siring man, duman po sa mga mga
Parang tabay sa Sagrada, kaya banan dyan ni punong barangay. Milvin Barayoga. O, palayogan tama ni na good morning. Ang barangay council. Ang legacy dyan ni Manager Milvin Padingcha, malupit. Malupit, amakon mong ining, ining nakakonsugir na palang dyan ng bagong multipurpose building, si punong barangay Milvin Barayoga. Amakon mong legacy niya yan. O kaya niya, kung mag-re-elect na punong barangay, gana pa ini. Saka next, future ABC President pa lang sa Baaw, Dahil sa angking talino at gandang lalaki at galing sa paghagilap ng mga project ni punong barangay Milvin Barayoga, Kaya pitmalo sa iyang pag-service sa mga constituencies niya. Pero pati mayo dang malaban. Kung may maglaban da, kung sa posta sa Bulangan, garo sa SGs ang pago, ang maglaban da ki punong barangay Milvin Barayoga, isa sa SGs kan na grupo ni, kung sa boro lang ang bakbakan, garo sa SGs ang laban, ang porustahan, Pit malo man kayo talaga, ha? Pit malo, yan ang maray na servidor. Talagang nahihilingan po ni mga achievement, legacy, program. Ang iba man, puro sa naman baga, isip kung paano sugoon ang tresoreria na magkabkab sa bangko ng pirak, kung ano na sa good morning man sa mga barangay officials, treasurer man yan, secretary, mga barangay health workers, na mga masisipag, bayani natin. Sana po, ang mga bayaning ini, mga pagalman ini ngunya na pandemic, makaisip lamang ang mga legislator po na kumbaga sa maging salary naman daw ang mga sildo naman, bako ng honorarium, miski ang mga barangay tanod, mga honorarium po, napakaliit po ng honorarium. Saka maging ang mga barangay lopon, di ba? Nag-aaktong mga legislador, hudikatura, ang mga honorarium, kakadikit. Tapos ang mga barangay tanod, nagjojoruti, kakadikit. Kawawa naman baga, miski ang mga barangay health workers. Gibo na ko ta na kang gobyerno sa paagi kang national government, kang presidente, kang Senate and Congress, upper and lower house, na maging salary naman sinda. Hindi po siya nakakalakad. Naghintay kami ng magwa 1 year old siya. Kaso hanggang ngayon, hindi pa siya nakakalakad. Sabi ni Doktora, cerebral palsy daw po. Mahirap kasi sa kalagayan ko kasi may sakit din ako. Pero bilang magulang, ginagawa ang lahat. Malaking tulong po. Tama, nagluluya-luya. Ang signal baga akan na... po ang wheelchair sa amin. Pasensya na ka mga tugang, tayong palpak na naman na serbisyo man kan PLDT man. Ata kita pong nagkukumersyal. Kasi sige man luya-luya kayo yung palid-palid man ini yung internet server man na ini kan na PLDT. Pag masingil, gusto bayaran tulos. Pero ang serbisyo, pinapalid-palid. Ay, ano na tayo man PLDT. Lalabas-labas na niya. Ata kita dahil na high blood kita kan serbisyo nindo. Dapat po, pakaroon man nindo sa indong serbisyo, ta kami digdeyo, nagbabayad kami sa tamang oras. Pero kung naarog man kaning serbisyo nindo, napigpaparalid-palid, putol-putol pati ining internet connection ta digdeyo, na nagko-commercial po kita. Makauuyan po baga ang araw kayo na serbisyo nindo. Maray ka niyo, dahil na kita magbayad. Pag-araw ka niyo, may palpak na serbisyo. Laktawan man ang aldaw na pagbayad. Ang aldaw ngayong ini, palpak ang serbisyo nindo, minus sa bulanan ng pigsisingil.
kung magusto. Yung baby namin sa labas. Talagang makauo yung mga tugang. Pahinsya na daw po kamo. Pwede mag-love pa daw kung ibang komersyal na lang kung amo kung may blood ta New Year pati. Baka digdiyo okay ang commercial digdi sa iba. Ako po, si Sal Fortuno Jr. Junior, Sal Fortuno Junior, Sal Fortuno Junior, masilbi na siya. Nagmana sa ama, nagmana sa ina, namana ang karahayan. Kaya mas makusog, kaya mas maurog ang sa iyang paglingkod. Junior, Sal Fortuno Junior, Sal Fortuno Junior, masilbi na siya. Nandito na siya, with the stars tonight. You better watch him shine, cause he'll bring our future right. L-U-I-G-I, Luigi Villafante. Una din may malang sakit at puso. Nandito na siya, with the stars tonight. L-U-I-G-I, Luigi Villafante. Una din may malang sakit at puso. Luigi! Osi, que si mix. Osi, que si mix. Osi, que si mix. Sa kongreso siya na nga. Osi, que si mix. Mix Villafuerte. Osi, que si mix. Mix Villafuerte. Osi, que si mix. Mix Villafuerte. Sa kongreso siya na nga. Pagtutuunan niya kayo ng libreng edukasyon profesional sa bawat pamilya at iyon ay magayon. Tatabahuhin niya lahat sa abot ng kanyang energy. Ang maumpisahan niya Rinconada State University, kaya pati ang Kamsur Medical Center dun sa Bula. Pagagandahin at modernisasyon ng kanyang magagawa dahil sa kanya nakilala si WC Kamsur at Karamoan. Pasikatin ang Rinconada ay kanyang pagsisikapan. Trabaho kanyang nililikha, probado na siya sa gawa. Napatunayan na nating tumutulong siya sa madla. Ang kailangan sa kongreso yung tumutulong talaga. Mix Villafuerte, kailangan ng Rinconada. Osi, que si mix. Mix Villafuerte. Osi, que si mix. Mix Villafuerte. Osi, que si mix. Mix Villafuerte. Sa kongreso siya na nga. Kahobenan nagserbi sa barangay, sagkod sa sanggunian, kan sa tuyang bulang banwaan, padako siyang nagtatabang, programang pangkabuhayan, ngunyan kagawad sa bula, Greg Lopez Pontanal. Ini si Greg Pontanal sa iyang tatabangan, ang mga parauma digdi sa tuyang banwaan. Kagawad Greg Pontanal ang sa iyang kakayahan, kaipuhan kan banwaan si Greg Pontanal. Pagasenso kan banwaan, ang sa indang gigiyahan, pamayo kan sa tung banwaan, asin lider kan sanggunian. Siyaan mayor ta, migay Ibasko, ibigay Ibasko, dagosan progreso, asin ang pagasenso, kita sigurado. Ibigay Ibasko, dagosan progreso,
mga konseho harani sa tao galan sa pag-asenso. Ngayon migay ibasko, hulaan nag-asenso sa tuyang ipadagos, maray na liderato. Si Nonoy Ibasko bilang sa tung vice mayor, ang sa tuyang konseho ang irarani sa tao. Migay Ibasko ang sa tung mayor, Nonoy Ibasko sa tuyang vice mayor. Si Jeff Besenyo, payaba niya ang baaw. Si Jeff, siya ang magpapadagos, tultol na paggobyerno. Oh, si Jeff Besenyo. Sa panahon na ini kay puwanta arog niya, makusog na liderato paglaban sa pandemya. Matanos na gobyerno na igwanin nigos, pag-ataman sa banwaan ang ipapadagos. Serbisyong Jeff Besenyo, maaasahan niya to siya sa gabos na panahon. Si Jeff Besenyo, payaba niya ang baaw. Si Jeff, siya ang magpapadagos, tultol na paggobyerno. Oh, si Jeff Besenyo. Si Jeff Besenyo, payaba niya ang baaw. Si Jeff, siya ang magpapadagos, tultol na paggobyerno. Oh, si Jeff Besenyo. Hindi po siya nakakalakad. Naghintay kami ng magwa 1 year old siya. Kaso hanggang ngayon, hindi pa siya nakakalakad. Sabi ni Doktora, cerebral palsy daw po. Mahirap kasi sa kalagayan ko kasi may sakit din ako. Pero bilang magulang, ginagawa ang lahat. Malaking tulong po ang wheelchair sa amin kasi mailalabas-labas na niya yung baby namin sa labas kasi lagi lang siyang nasa loob ng bahay. Nakakaawa nga. Grabe po pasasalamat ko kay Gob. Natawan man tulos kami kan pangangaipo po kaigin po. Dakulong kaginawan po an ka na mo. Saka namumuya po ako sa Osto. The best ka, Gob. Sir Logi, Sir El Rey Villaperte, thank you po kaninyo. Napakabuti po ng puso niyo, napakataba. Salamat. Mga tugang, igwa na kitang 10 minutes more before 11 o'clock in the morning. Pag alas 11, tabayan naman po ang masunod na programa. Digdi po sa RP and DCKI. Ang mga problema ko niya na encounter kan ibang mga kandidato, nagpapalagsin ng mga poster, mga tarpaulin, dahil may mga greetings, may mga pigpapabisto ng mga kandidato, kundi ang iba man pigrarabra, pigraraot. Ay ano naman tayo. Iyan po, nag-i-invest man dyan, pigagastusan mo yan kan mga kandidato, dahil ito pagpararauton. Pabayaan lang po nindo yan, maging sports lang po ang lambang grupo, lambang kandidato, na daay mang raot nin tarpaulin kan ibang kandidato. Tama man kayan magibo itong mga pasaway, or tibaad nauungot na elektorado. Pero dahi ta po agi yun dyan, kaya nga may eleksyon, tayo agi nindo sa boto. Kung anggot ka mo sa politiko, di dahi nindo pagbotohan. Duman sa gusto nindong kandidato, ito ang botohan nindo. Pero never ka mo magparapang raot, taigwa po kitang campaign period. Pag-start kang campaign period, kan mga kandidato, ngunya na paabuto na 2022 election, ay di bahala namang kani ang Comelec magrabrab, magtaranggal kan mga tarpaulin, posters, mga campaign materials kan mga kandidatong dahil nakalaag sa mga designated poster sa area or campaign materials na piglalaag po kan mga kandidato. Katuwang dyan ang PNP, Bureau of Fire Protection, as in iba pa, na mataranggal ka itong mga tarpaulin kan mga kandidato. Never pong manraot dyan, ang ibang mga
pasaway. Tapangit po yan. Maging sports lang po kita. Ano po? Tayo kawawa naman po kan mga nadadamage. Minsan ang mga lalawgon, mga mata, mga posters kan mga politiko na naglaagman ng mga tarpaulin, pigrarabra, pigrararaot. Pangit po yan. Saka liability, may liable ka mong pwedeng, may criminal liability po gayon. Itong madadakop na personang nanraraot din mga tarpaulin kan mga kandidato. Ang sistema na may gibong lain, may kabalos po yan. Ang sistema na nagigibo ng raot, kapalpakan, katarantaduhan, may kampang kamong pwede kaya na panagutan. Damage of property baga yan. Pwede baga kamong mapriso, tama o mali? Kaya dahil magparapanraot po din mga tarpaulin kan mga kandidato. Ano? Ang sa po pong magurang, ilulubog na po kaya siya. Di po mailubong ta. Di po kami makabayad sa bill ta. Masyadong halangkaw po ang bill ni mama. Ngunyan po, nagagad po kami tabong kay Kaperte para si mama po mailubong na po sa aga. Ang magurang ko po, nagkauga po siya ng lung cancer. Yun po ang cause kang magkagadan niya. Masyadong depresyon ito. Nasa isip pa si mama, sir, na ipawakal mo ni siya harong widow manta para may survive pa si mama. Mana po kami ibang madudulukan po talaga, mana po talaga kami pwedeng raningan. May nagsabi sa ko, sir, na yung kakaperte po, nagtatabang talaga sa mga mga ipuan. Salamat po, Gov. Migs, Kong El Rey, and Sir Luigi sa pong makuko ang tabang pinansyal na sa halaga pong 100K. Kahulang tabang po ining 100,000 para sa yung ina na maipailubong na po. Maraming salamat po. Bueno mga tukang, iguan na sana po kitang natatadang 5 minutes bago mag-alas 11, nin pagkaaga. Paabutan ko manggirarin good morning. Nagabos na mga nakatune in sa tuya pong programa. So mga late viewers good morning. Happy New Year po sa inyo kabos. Sa mga advertisers mga sponsors, mga nagdaantabay sa tuya sa radyo, sa programa, Happy New Year man po sa inyo kabos. Siring man po kamo, minapaabot man ng Happy New Year sa lambang namamanawaan sa di low kading riyon 5 as in sa tuya man pong distrito as in probinsya yan. Sisepan ng mga nagwa-watching sa tuya daw mabati ta pa daw ng iba kundi maluyahan baga ini yung tangon yan, internet connection. Nagparaluya na sa naman ading serbisyo man kading bayan ni padi kita PLDT kita PLDT good morning kay Arlene Harney, Harmy ba yun? Also watching si Jimmy Gonzon, si Marlon Canuto also watching. Thank you so much. Maloy-loy na po ako magpaaram sa tuyang programa. Pag alas 11, antabayanan po. Ilaw ko lang po ng ultimo kung hanap buhay digdi. Tapos mapaaram na po ako sa programa. Nag-igdi ako sa opisina kan Kaperte para mag-agad uli ng tabang para sa MRI para maisihan kung nagdadakol ako si bukol sa kayo ko. 2018, nagpa-check up ako sa mata. Okay lang kasi nagbablard si mata ko. April, din nagpa-check up ako sa Bicol na-detect na may baka umanda ang problema ko sa mata. May bukol na itong ugat na iipit. Kaya pa-CT scan ako. Alas kong pag-ibdi kang inot, nagpa-MRI ako, tinaanan kong 4K. Din kang na-hospital ako, pigtalak ako si pamangkin ko, nataanan kami ka itong 15. Ngungon niya na naman, ako mismo ang nag-ibdi, 15 na naman. Kay Gov. Migs, kay Congressman El Rey, kay Sir
Salamat po sa Indo, sa tabang Indo, sa mong mga nagdudulok igdi sa kapwerte. Sana po, dagos-dagos ang pagtabang Indo sa mga arog ming nangangaipok. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao asin ahensya kan gobyerno, relevanting informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection, mga reports kan RPN patrols, entrevista asin serbisyo publiko, yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection, kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lin. Bicol Connection. Bicol Connection. The preceding program was a paid broadcast.